Qu'est-ce que je peux faire après? Elle est bien mourir. J'ai essayé, mais non. Ah, attends. J'ai oublié de parler. Attends. Allez. Ah, la mitrailleuse. Attendez, je vais faire un petit truc sur mon lit. Attendez, je replace la caméra, c'était... Ouais, faut en faire, ouais. Ah, ça fait du bien. Oh. Je vais vous dire. Oh, punaise. Oh, ouais, c'est vrai.
déjà en fait les caméras. Bon, c'était Cousin Crétin, font des bruitages. Bruitage. Bon, bah, au revoir. au revoir, c'était l'un des Cousins Crétins, je sais, je suis connu. On m'aime bien. Au revoir. Au revoir.